صلوا على النبي الكريم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Da sanda duura kooney da sankey tilas dooro sina. Dalan asalatu tala Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rosina da sahabiwa. Da zulla duura kooney. I da lafiya tooro na da cem. Na de ku ɲo ni de la tama tamal wani ba wani rose. Ka da zulu kuro kuma nga do. I kpo i da lafiya ba ga na wo fara da alafiya wa. Dozole sinnar da Mandela kare. Da kabsina kuro kubaŋa du de. Kowra iko wala alita a se da lawta. Alita kaŋ ga bay a se sem. Alita ga so da alita wa danar goro. Amma ba wani ga wani bi da tani. Sila karwa goro. Domin da kena boro. A ɲolo zu daga ɲe bem. Wimbi san wallambe cawra dana. Bi dala oro ni bi dana dare. Bi yele so dali tawarŋa. Hal bi kpeddina malakal motu weni sowro kono wale wongbowrana. Wezi wasem. Bila bugu jonda. Bila tilasi orba weni rozi. Ini so deni dare nzisem. Kabila tilasi ɲorozi. Orba ngana ganya jo. Uyu mazi sisi. Do de sin wana ɲoni yanga ga tina ya duro kubani. Urtezi sin bayirai. Awalla ɲazi dan zamna bayirai. Bi yella weni wezi wasim da lawtana. Wagal na da so zere. Dun bangin daranga jawwa mazi na so. Na burte yeli beke gati sesem. Soni ni de kuɲomini. Bi yelena. Ba so tanga de matere de Qur'an da. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. I sohõ taŋ day ŋmatara nda Umu Sow wane daray i di. Umu Sow wenu wala Lita, ila Sim, ila Wezu. Sim ga wa dana. Umu wala Sim na ni ga mo golla Wezu. Uru yuti la zise. Uru ba we niri ŋa pay, i fu zimage, wo goni li Wezu do. Ndambe zindil weti daŋ maturu na se be feeriyaŋ. Su Wezu na Sim bi yeli ku uru ba nga ndaraŋa. Ɲela kari kabisi, timar kazanda de lamroze. Bi yili i so si koni ka de zama tarana su huwa al-azizul ghafur. I so wenu wa wala i ge yi ko du na burtan de. Tilas tommo na hi. Amma barŋa na bila wanne kuɲo i ce so lakatare. Aɲo lo zira ga ɲe bem. Arsul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. I de ŋmatara wanda baŋ ni nda wan matu wan veeri nda. Dila la karnas gumba ya bisimna. Yasi mo yala taraktu fikum wa'izan. Umu yala da waazu dina no wale. Annatiq wa samit. Waazu kaŋ matana na waazu kuzumana. فالناطق هو القرآن الكريم والصامت هو الموت. Waazu kaŋ matana kitaabul Qur'an. Biga waazu kuzumana kitaabul sim. Sundonan zuna waazu wali ya zanda. Ɲe gizi ɲo zol be so de waazu. Biyel na bi mona di se sim. Di ni sim de ni dare yo. Dudi tilisisi. Dallari damli dona. Dede simraŋa. Bidine do rozige. Bali ga da bana. Bile so de malaika wa. Su do bemba jona bemba da mata si bemba wo ma ba zinna ba da. Amma wurin de soro kono ga na de aya. I kele malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Si kuna kila Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وهي قول الله عز وجل: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Hura ku baŋ a du wo guna de aya. Malaika wa gani ki. Su kullu nafsin za'iqatul maut. Su Wezu ba we kirŋa kizin. Kizin. Go we beeri ra. Su innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Si satin ki bodo su Wezu ba ga kizin na. Ga malaika wa zata idan kulluna sanamut. Daraŋa pay da dana rufay wan gbazin boro dosan wa masu basana bada. Hatta malakul maut. Weni wan gona wazan. Bila kamata ba ni se, Wezu fay ka da zana. Abada. وما كان لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم خالدون. Arsul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. الصوت صولي ديتن دو نارو بتلا رسول محمد. I na bile zole. Ama we veri. Sunyo ma detin do. Madala naro alitan donda kalitara. Malai ilo. Bilna baka nyazana yasim. Ceni wango ko, ceni wallando, ceni wana yi koge. وما كان لبشر من قبلك الخلد. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. أفإن مت فهم الخالدون. Se mu dala, o mu dala abadan. Oro na aro nyaworo, dundo ko gontana khuld ilelo. Abadan, na bato se abigenya, nyonyaze na aro wallawo. To we veri ndarnga ters, وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. Mu dala na aro wallawo. أفإن مت فهم الخالدون. Inda wa ga mate كل نفس ذائقة الموت. Si mate ayana kurdana su ونبلوكم بالشر والخير فتنة. Si bawa ga mo alheri monda zinada. Bida ka zona monda zinada. Amma da dawin ba lina. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Weni so wala dai bolini na ni mini. Kone du arzana dana. To فقد فاز. Bile bi daru فقد فاز. To la walena. Am wala ni bolini na ni mini mudu arzana. Um wala ya kujo ku bonge so la bi de katare. Bi yelena. Kuro gbanga du we berinda. Sidarnga pay dage sidage. Na rufe wala wuna. أبدا. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. Umuso يتوفى الأنفس حين موتها. Wezu banke keze kembe se mojo. Weti ti dasi tana. Ti dasi. Ti weti de dom dana tana togo ya mojo ge. Oro fay wan fini do ide waju ka fay sojara. فيمسك التي قضى عليها الموت. Wenti ti de ajali wa jambi sana ide dom dana callo. Biga wa biga wa cawna. Na mu kabsana bele. Bele banjo. Abiga yembe so de matras وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد. أفإن مت فهم الخالدون. Abiga anda biga ege veri sisi. Nyansim. Bambe wamba bonjo lingana bansim bafuya. Bada bajafiyana bada fayana. Barnga pay bansim bafuya. Bele bogo jondana. Oro ba wani nga pay. Be feri da se. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم. Sin wan bi min se wabe. Bangi darnga. Arwa janna. Na buran jama se, bugo kono mazana. Si bale ga da bana da de sin fuda. ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Bangin ga dala banna rira rabba bisnada إلى عالم الغيب. So, weni nye bu musana mbo batmana. O mu so mu jo bangin da ba kabsana. Bila bugu jundana. O mu so, o mu ala na sam mula wezu. Amma bale ni kana mo bo we monda zana da ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Dada we ni wala tamar kazandana. Ge mo bo sam mo do monda zana da. Bila bugu jundana. Dikele duniya narada. Du sona sam rozi. Bangin darnga mondon dozi. Du toose se samwe dongon de se. Abige dogbo duniya dodo de de lakarda. Bujo yezi alwaati na kurga baga zi. Aw ne bere ga ba zi bala ba zimbi kene bere wen bim. To abge da ma zibla de delen. Kuro ku bongo do sir katanga delen na. Inna alladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati dunya wa tuma'annu biha walladhina hum an ayatina ghafilun. Wey beeri na su wamba ɲa goni na. Balana duniya la dokana yardana. Babba kpo ke basi bada maasa bana so benga getina. To belege ban mati so de ton ka bon jole. To sim ke kudu diego yo. Ba woni yu tele se sim. Dige kudu diege. Wembe barŋa baafunjo ira ka samba debuwa saabuwa barŋa. Naaru fay i dekpiizi en gbamuna simde farandina. Barŋa. Bile bugu jundana. Uruka ba yele. Ba ŋin daga ɲa jo. Ɲa de lakari de fewu. A ɲe liri duniya de na burunda zona. Oro de ta daga sona. Oro de ta daga sona. Ama yan jari yan daga yan doze. Dojo ne ceni fay. Dojo ne ceni fay. Bi yele Arsul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan matranda sa akthiru dhikra hazimil lazzat wa mufarriqal jama'at. Wa tawassaduhu idha nimtum, waj'aluhu nusba a'yunikum idha qumtum, wa'maru bihi majalisakum, fa innahu ma'qudun bi nawasikum. Hadith alladhi rawahu Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah. Akthiru dhikra hazimil lazzat. Si ba nga ni ga mijo. Bile mi de sim de toosere do. Domin wengba de ko o do ki nini ra ga kpa di nudi. Si kpinde ne du nudi nini na. Ba nga ni ga mijo. Akthiru dhikra hazimil lazzat wa mufarriqal jama'at. Kpinde din dare zamona. Simto yozi abadan. Sinto yozi ko birega ila yawmil maw'ud. Sin won vorosige. E sotala sin si bu yozi. I da kala sin i du sifa ku yozi ku simde sifa wada. I di marga forosi. Biyeli ana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa akthiru dhikra hazimil lazzat. Wen wonu di nini na. Wanda rizamo. Wa tawassaduhu idha nimtum. Sa abige si do bo sem si mi de di feri wadeze. Waj'aluhu nusba a'yunikum idha qumtum. Sa ami jenge mi ve bo sem si mi zanda mi be nabi. Ikele bi se bi yele mi. Ba nga ndar nga gba de sem. Mun dozi sim rozi. Wa'maru bihi majalisakum. Si ba nga ndar nga. Abige mi jo, bile mi de da jo de ba wonder nga. Asi yadda ma sin de fa wi wanna. Fa innahu ma'qudun bi nawasikum. Ba wonder nga sim fo kena de ko joriya. Sim te yeli daga abada. Di kele bidi da bori. Di la niye don dozi, sim rozi. Abgar do to se rozi da yese. Bi yelna. Afa kubana. Sahabi wa. Annabi wa. Fawqahum. Ba ni sinde na dare. Bese sim. Badan jaba mati bi de tom. Fi kitab Ibn Jawzi, Bustan Wa'izin. Ibn Jawzi rahimahullahu ta'ala. Sisi. Mamaci da tomna. Nuhu alayhi salatu wassalam. Annabi Nuhu. O sowa. O Sooru vayco, i de waazu ga. 1000 sana illa 50 ama. Biizi 1000 kena, biizi ni do sala fay, ni sala fay ka daaro no. I de conda. Ba di wembiye wemba jo, a wo do di sirro. Ay gba di go, i do go do suwazim. Na de ba mi tere nga se. Wembiye mba wo do di sirro, i da biizi te kina aluna. Wara kunna, kunna, kunna de wezu nda 1000 sampuwa. 1000 sampuwa, i du to alujo. A wo do di sirro zirŋa wo zimŋe. Wanni sim de ni daare. Ben bi sogwa fay i cona. Iza tadhakkara an al-mawt khaf. Lam yastati yuqarribu an-nisa. Wa dala 500 am, i don du alujo. Singa wizi wabale. Sim. Andi wa ne sim de ni daare. Bisebi kazo. Mbalaga daya. Ay ga bizi wa. To ni mamaci. Nabiyullahi Dawud, alayhi salatu wassalam, fi kitab Ibn Jawzi. Sisi. Oso de Annabi Dawud, alayhi salatu wassalam. Wajada fi mihrabihi dud. Waazuno wo moona. Zizeeri do, zeyo kumu kooro kaŋ ga ale. Lelle wallan ibadana wa ze soona. Fakala ma ya'ba'u Allahu bi hadha. Na kando so ba fayna ke kpadi fadi kado. Fa antakaha Allahu azza wa jalla fakalat ya Nuh ya nabiy Allah. Ana a'budu Allah azza wa jalla wa akhafuhu wa as'aluhu an yuhawwina alayya sakaratil mawt. Man ni so den dar mo vui. Mi si waso. Kama zului ilimi ci wana sim. To bi yeli yengbe din dezi mando no mesa bi dalage. Man zulu so solima ci wana sim. Idan kamlaka sanki yan do kabla na ka zulu so solima ci wana sim. Zizere di zulu so solima ci wana sim. Son kele masi. Abe gebela ga bujo. Bi yelena. Ande bi warŋa pay. Banni simdi ani daare. Si kowro du wa bozi de Khalilullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam. Satu we gazina se, mita ya Ibrahim? Fakal na'am. Sinyo ande Ibrahim ɲazi, ga se belege. Ɲazi ya se belege. Nabi dozu, fakala kayfa wajadta ta'amal mawt? Ga si ɲaana sinde cawra na bide ya se inginige. Ga si sim, wembi ma na sinde zafina. Ka anna safur mahmi. Udkhila fi suf muballal. Fa juzza mubasharatan bi fuja. Sibu joga yeze. Bogo no foro badu keni mininda. Foro we zena. Na bongo na sodo. Badu keni minda ga kezanga bogbo. Kpofutina. Kpofuti te jalim yote te jalim na batu kab da bella su benga gbe. Belege mo ni zafi ga sa, amma anta fakad ahwanna alayka al-mawt. Sa ama ɲo mozo le ɲana ma venya bi de so ci mele. Bi yelena. Bi mo na ruba we nirga inni sim de na dare. I se sim. I bala na sim bolini. Ba sim coŋini. Bi mo na ru inni bi de na dare. Bi yelena. Yindira sa alal mar'a. Yabki lilladhi mata qablahu, wa mawtu alladhi yabki alayhi qaribu. Siɲe naaru, alal mar'a yabki lilladhi mata qabla. Wa mawtu alladhi yabki alayhi qaribu. Wongo si ce ni waaze ka dambe coona. Sibila ga be jo. Wa mal mawtu illa kitabu muajjal. Sanke kitaabu ga baafu ŋma baafu ze. Baafu ŋma base. Yati alalladhi. Weni ringa ba ŋma base irozina. Yud'a fayajibu. A ba janga ba yaye se wege disi. Bi yele na. Ɲaŋ na aru wongo go ce. Ba ka de sun ko jodu tolu ce. A ba ga bela ga sun wa, ba talibe se bi. Si mo na bane bi de na dare. Na rufai bi yela Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa la yatamannayanna ahadukum al-mawta li su'in nazala bihi. Si ba zafi coŋo da go musiba ke mono ya. Da ya mu da alhuma. Di kala mure da solo se se sem. O so kuma me veze. Si dila la kare. Si ba nga na ga zafi co. La yatamannayanna ahadukum al-mawta li su'in nazala bihi wa in kana labud. Si abige bi ba bila tilasi. Ya bambe na tina se sim, falyakul: Allahumma ahyini in kanat al-hayat khayran li. Se so, a so zol da na wezu, so fa ma wezu, a ma de wezu ke ma alheri. Wa tawaffani idha alimta al-wafata khayran li. So ngboma, a bi ge ɲa na se, ma de sin ke alheri, bi zanda ko wa alheri. A de ke bi yele ma jote. Sim ta ke kpinde nda ban muzuna dana. Do de so wa mata se si ba lega me bana. Sin wo mo na me. Bi vene si ɲo ce ya ce. Kul law kuntum fi burujin mushayyada labaraza alladhina kutiba alayhimul qatlu ila madaji'ihim. Wo me bezi yawuna. Ga ba yere ba gana. Ga sami zole ba boni so. I ma bisa wa ka zande kpa fini. Wumbe de sun wa dalna. Asuba kunya ga banga nariya bukum buni yan nan gaze. Banare do bunne kan yan gaze nan gaze. Asibla da mamaci. To ni mamaci. Ibn Jawzi, rahimahullahu ta'ala, wo go ni riwaya i de kitaabu san wa i zina da sase. Kana malakul mawt sadiqan li Sulaiman alayhi salatu wassalam. Si malakal mawtu, malaika, ba wo na de don doge. Malakal mawtu. Malakal mawtu ga lagba dondare. Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam. Ya Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Olo dodo si malaika wada omu don daga malaika Jibril alayhi salatu wassalam. Ga Yahudu wada si ngbeti roze. Ila ga bembe de bere lalan halaka woge. To, ina malakal mawtu ni. Malakal mawt. Annabi Sulaiman don demle. Fa kana yazuruhu da'iman. A jo wongo nene bonjo balla fawe. Fa jaa yawman min al-ayyam fa wajada inda Sulaiman rajulan yatahaddathu ma'ahu. Fa kana yahiddu lahu al-basar fi an-nazar. A jo wana woro go gono manande Sulaiman co. Ade Sulaiman co, urnaru co ne balla fawi. Ande Sulaiman i jo na ke na malaka mawtu beru cendo. A jo beru cele do mbengi. Malaka mawtu wa gala we korole. Wey day no ga yaaru ceeno wo boozo se. Ruwayni wo a ga zu do, man hu? Fa qala malakul mawt. Fa qala kana yahiddu ilayya al-nazar. Si wangili ma beem, a jo kpaazi beem ma tisi. Wayni ma ne, gasi malakul mawt. Malakul mawt ya. Wo zu, i na Annabi Suleymanu balba de faawey. Beede no ga fa qala, ya nabiyallahi, liya indaka haja an ta'mura rih fatahmilni ila al-Hind. Ma soole, ɲi di fifil ma sofa yere ngba di la tolmo do coob. Alla ma bolli ma de Alhindiya. Mo ga jonna. Annabi Suleymanu ba di yeli basalay teera kaŋ ga coob. Fa makasa ayyaman wa jowo biya fa zarahu malakul mawt. Fa tazakkara Suleyman alayhi salatu wassalam fa qala li malakil mawt. Lamma zurtani sabiqan kana indi huna rajul. Fa kunta tahiddu ilayhi nazar. Fa qala na'am. Qad umirtu bi qabdi ruhihi bi jazair al-Hind. Fa ra'aytuhu bi Sham fa ta'ajjabtu. Sohõ do mate si mamu de wezu bala bi dawra Hindiya. Gama mo ne Sham ce. Misira lawta wala rewa male. Ijo yo jona bidala mama maci. Bina mo jo mo nyozi me bes ina bile abi de kay. Amma bidawra da na ga mamu wezu. Do mo ga mo ne ina. Bi de da nga manga mu de wezu na bi so wa matina. Bala boko jonda. Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sim wen bi min zewa bina. Balage mi bana. Bungo mo na mi. Bi veyna koro. Bi yele. Ngundantili ngbeere. Mata wa kayfa wa ayna. Daga sibi kala isam ndandili. Bi yelna. Kuro ku bonga do. Ele da Siriya. Bi yele ceeni ra'a rajul fi manami. Ceeno a fini doozi ga waana. I de wezu nda malakal mawt. Waana malakal mawt i de dum da. Go boozo malakal mawt se kam baqiya li min al umr. Siɲo yaŋ ba kura si naam. Alhamdulillah. Nga ne nga bi gama me de wezu nda. Singba dungbo ma. Ga malakal mawtu fa ashara ilayhi khams. Wa wuli. Binna no do. Fakhtafa an. Wa ja ye we. Wa ja malakal mawtu we. Wa wuli. Ni ziro cacaye we. A'a. Du waaya wa zoro se. Alamari kira kela nooya. Wana nuwage. Oroduna no nuwage. Business nuwage. To wala biti. Wogbo Lare Damale Moza Alfawa. Wogbo ni botala imam min al-a'imma Abi Hanifa radiyallahu anhu. Watala bo mo ne Imam Abi Hanifa. O Moza Sise. Bilage mo duzi mana fi manam malakal maut. فسألته كم بقي لي من العمر فأشار إلي خمس. Wa wala mana gbazuma na bunu wono. Ga we feeri ize se. Malara mamili alfa wajo. Ne bara dalke, ne bara sese. Wana no ngo ijaza, wana no ndo mo way. Rodra no no malara mamili ngo mo way. Gas la hada wala zak. Bidake la 5 ayyam wala 5 ashhur wala 5 sanawat. أشار إليك بخمس، وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو. Binana nuwa, إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Binana nuwa, iso gbadina nya de to vunun bi tafsil. Nanuwa ma da iso wazi e mo nyina na adagasan. Indan dille ga nyanzin, beri ga nyanzin. Ingin daga seze. Bilin bun jon veze. Bang ga nyala. Orde i wana vay marhunun ilmi Allahi azza wa jal. So de tili ga namu. Ortan gbadi kadili wen bi ko ro du wazi bi damana simna. Umi bi yele sin cana dar namre. Budo nyozu kubri. Dumi Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam wo doze sin mufarriku jama'at. Sin wandare. Bunudi nini. Budo nyozu kubri pep. Ayo ga nardo masu bisi. Na koni nyozu kubri. Amin gali rak da binti odoyi. Si bin zimna nyozu kubri. Aki be bi da se da zera marro. Se bi ze. Biyela Rasul Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Silani yambun dozi. Hadi min lazzat. Pinne de dunu dini nina. Wa mufarrika jama'at. Din dare zamo. So wan ben zamo de wezuge. Asin koni sale. So de taga. Ige de soge. Inyi se sin fe kazo ga alabe. Koro ala sem. Kaye sida danjabe. Bi yele na tanga deng matra da fi hadisu kursi. ثم ترددت في شيء أنا فاعله، ترددي في كبد نفس عبدي مؤمن يكره الموت وأنا أكره مساءته. ما ترددت في شيء أنا فاعله. Oso feni sika. Ama e vera se. Sem. O mala nabi mo se be kazo. Idadi zi kursi da se. Moso, aru wo vuma ta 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 ta. Mongo mataga manni de feere. Gasa mada kurta samala na boro. Kaman budi mangabse. Ɲazimi de yum ka zane. Mausolée. Mausolée bilana mausolée mamu de wezu. I kabsa mojo. Nana na mayis idan jasam. Ngu ma dan jabangu sila kare. Ngu de san wadala. Na kuro du subu joma mala makala. Kama madanja malai cuta. Bilna zamo sun taka zomle. Bide cowra daringa pay. Badadu sinde faranda na kuro kazo. Abadan. Wanzin fina naga bija kazo ya. Bege bi betene nga bibisi kazo ya. To mani. Ami gonga mi lajine gami de. Ade biya zudanda bongo bonani. Lega bina kazo. Abadan. Badala bisisi. Bela na bere kazo. Biyele o mebe deze simna bara deze simna barga badan jabe. Na arfe zolebe. Abadan. Don benguru subu konna. Ceni fina de wazali. Ceni lo wazali na le salasi. Bitaka zomle. Bana barne bolode. Ceni ge so wa zo. Ilongo no bembana. Na so koy. De ke so de ko danga daram le. Wa wuli da de yi ko to elew me malama. Abla bi de sage. Orna ra gal de li kata kata talana. E dan gbale indala sese. Nyalo ku kare. Elenga dadi de daga sofara ilada. Ama bidenge cawra na buru pep. Abadan. Nyanna bogon be beda na karnda na rufai. Silado giro walu go kurumna. Ego jona bezizai, brazizai, bi dele kpem. Bila sin ta ka zomle. Na le kunce, evena fo, evena fadi. Zebeja, banjo bongo na ili de evena. Se kone be zamo, oge be na zamo. To sen wo na ko bele. Bimbe le solution wen dem na ga buso. Bita ka zomle. Bila bugu jundana. Malaika ga malaika. Su wurin dernga ba jamba da su kullu nafsin za'iqatul maut. Ba masu to wo nudi. Da zo a ba alcen da sa to wo nudi. Bana bate la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Bozo na tirnga pep. Badamasi. Ba da zibi mo. Da vena alace. Be zibi. Be zisim. Marga moto na ngora bin dalisi kpo di wezuna. Amu ni bela da ba oro. Iza te zena mu kazali de wezu. To simle. Bi yelena. Dabata sahabuwa. Abo dozi sim. Sim roze. Ka di nda i wane ɲaŋey Bunuudi. Ba wa du ka di no nda beve nini. Bala boro zina. Oro ba ni ga yaana waaze, i da sun wa dalage. Ban wen ge ɲaana wala ri wa mele. I jam wala ri wa mele, i de wure. Windi kuro du waaze su wongo nde su da. Budon jole. Abadan. Annabi Musa ga, Annabi Musa, alayhi salatu wassalam. Goro du na dewan mata. Se ka we ga dira malakal mawtu jo. Awe ni wan galina. Fi kitab Bidaya wa Nihaya li Ibn Kathir. Sisi. Do malakal mawtu wa ya simtene. I na de Musa be beena dama do ga ya nan. Do wa jay ya sintene. Sohõ suma go mamu ya wayzu no ka danga way jay. Wen birŋa bu way daana wa jaŋ kuru to cacarab. O ma wayzu se. Bisinga beeri. Mane daŋ matoro ga ma de sohõ a dala way beeri ma, way ga diri yaŋ. Sela ma li tana, way beeri yaŋ. I na daŋ dibtere. I da calle istislam da ta se. Bi yele na. Simra juna jingari abadan. Sim te ke walima. Sim singa ba yabale. Bize. Amr bin As, radiyallahu anhu. Wa ni sim da ni daare. Hala i to de biya sase. Beben a ba na saabi na aro kolla mo bi de waazu. O tu feezi mo wembere. Bala ze si ɲa jo simge. Sinan kaŋ maana madiro na. Mo ma dana madi, mugutu mo. Anduɲɲa kana kada. Ila kar jambo wa samro. O sooru kolle da siriya. Na buru fay. Bin gabsina ordela kare. Adin rozi, sinya maza simro. Anda maza sirro. Mazi sode yukorozi. Indele ti sa yedda wura dala. So wa gu veriya, wa huwa al-qahiru fawqa ibadi. Wa yursil alaykum hafaza. Hatta idha jaa ahadakum al-mawt. Tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Ba nga nda araŋ, sohõ se mun beene nda araŋ pay. Biriŋa na bilage mo ka diri wo mbe mbe nda de cawra na. Amma da da we ni de sama wa dala na. Umu de tinda na boŋo mbe sali de wezu, bi vene bo zuri ba hawa kono mo. Seconde, ku do zuru i de wezu nda. Wambi ga naŋ ga, summa ruddu ila Allahi mawlahumul haq. Ala lahul khalq wa huwa asra'ul hasibin. Bi ga wambi naŋ ga bana darga ba basana sojo. So. Abi ga doola sira ga de bem. Da na so wo do se a da se dambe se mujo. Zama ga to vunundo. Wa huwa asra'ul hasibin. To, araŋ ye ga benna. Ga ye be kooro ku boŋo do da cawre. Na boro taka se ibada. Na boro taka a se ru cammaze se si. Am jo. Arwa dala namu. Bangbi ti wa zezemle. Naam. Nye dezi sem nyanzin de dezi nyanzin. Amma maza ba'da al-maut? Nyanzim na. Nyonya tiŋa wo ga nya gbeere ze. Wo ga nya gbeere ze. Bi gecce tiyama yo songurum bongo mona. Wo ga nya gbeere ze nya tiŋa nya de ibada de landa. Anya maza samwe. Nya de wezu. Wo ga nya jallake. Bila kamata. Ar nya jo maze. A sohõ go gona zaman na kursin da ke danja da. Wenge gezre de la kare. Abige sidi la mamaci. Arsul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ele wonana. Sowa vay awa zulu mina sowa njeli. Awa zulu mina mlage sowa njeli. Naruwa goro mona i debu naruwa ngilim. Sibi an debi debu mele. Walloro bila ga bezem. Walloro bezem. Bika so de ŋwa tarandana. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. A cawra da no zoro sela na so koda na boro. A no zoro sela na do na toro. Da ba ni kabse. A si di seri yele so. I de gay fo wo do. I de da si to wo do. Na kada si da da kabse. Bila bugu jundana. Malwan ba we ni ga bi yuwi. Si lakarwa goro. A lakarwa goro bine ba gana ga se ba du tom. Ba fini. Bila ga be wi. Hatta Rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bila ga buwa zaga be jile we wi. I de buwa zi wi. Irna sahabuwa, i de sahabuwa, be biya si be cere bu i wi. I dana kono cawo de windina bato si go wazi wi jazi i biya wazi. Sahabuwa si i wi. Be jele i debu Ibrahim alayhi salatu wassalam, radiyallahu anhu. Wa gbazi do. Ga sahabu we bemna. Zulwali wasanda. فقالوا: ما هذا يا رسول الله؟ Bilo mamaki, bi duduwe. Suwando, ɲooso detindo. فقال: هذه هي رحمة جعلها الله في قلوب عباده. إنما يرحم الله من عباده الرحماء. Kuɲoŋ wenki sowa du ira wembe ndana. Biyele wembe biye we de dama. Ne bere de wembe biye boge. Ne bere de wembe biye foze. Bina, هذه هي رحمة جعلها الله في قلوب عباده. إنما يرحم الله من عباده الرحماء. Sohõ de yuma da wembe banni damande kuɲo minna. Sohõ wani be de kuɲo. Wa gbazi de bu. Ibrahim e beŋi do. تدمع العين ويحزن القلب. ولا نقول إلا ما يرضي الرب. وإنا بك يا إبراهيم لمحزونون. Sisi zulu walli izra da. Dom wembiri wa goro. Amma zulmu tangbati wenti te isana. Mal wan de wi dimle. Ɲooma deebu Ibrahim. Da laakar wa goro. Ni de feti. Ga ŋwa de se, إن ابني مات في الثدي وإن له مرضعا في الجنة. رضي الله عنه. Simu deebu. Ebe ma muzu ba dege te ga waze. Weni si ka deze yele fa arzanna dana sowa nga ze. Sola ka tare. Bi yele na. Ande bi coge alawa gon ba monai. Bi veri de na si veri. Abalawo. Dom. Aze wa wore. Wo gone lawa fawe, lawa wazu. Ingmati wa sotom. Wo gon se kada zana ga se. Darŋa da daŋ Jasim da ziwaabi. Amma ami da weni de biya waazu kudu kudu nono dozo. Ka bege biya ku falana. Moso de tindo. Man vulazi bu du wembre si edoke da aso wedi si gona arzanna. Galu cen wa gursa ana wala ni ga sina wala do. Solla katare. Sin fe kazo. Ngutse nya zina ngana arzanna. Anda si yemŋe. Deze wa sim dozo le arzanna. Arzanna ni ba nda ga so wa zi sim. Suelen fu nga gbere njongo ndulunde fop. Amma be gbanya be se be la noya. Sohõ laasiri hã. Dazalo sohõ. Mor wane baaru ngey sohõ se kwaay, sohõ kwaay wanjaŋey. Sohõ kwaay da ngey malwamba. Dazalo da duguro ku bone. Terre de transport kulu si da alafiya. Saratu ku mugu, saratu ku boŋ sohõ la ciwo. Loddo sarate, cecawo de sarate. Wembe da beene zine de wa sutoro bana bila avion wa baraŋe pay ba de sarate i so gola da ciwo. Linda na kpamro. Malwan ba wani su ketira. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك يا رب العالمين. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك الوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم من الماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.